Альбертты уйламай ҙа инем. Пока миңә подписчиктар әйтмәне. Носкиң тишек түгелме? А че сразу дернулся-то? А то һин яратаң да инде тишек носкилар кейергә. Альберттың бөтөн носкилары тишек. Носкилар алып торады, алып торады. Один черт тишек носкилар. Баяғы беҙ килә ятҡанда болот ине, ямғыр һибәләп тора ине. Ә хәҙер һиндә мин ана ҡояш сығып китте. Килеп тороп яҡты, матур. Здравствуйте. Нишләп ҡояш сығып киткән икән тием, һин килә ятаң икән. Ай, Хайбулла егете лә инде. Да. Башҡортса һөйләшмәйһегеҙме? Вот сколько раз замечаю, Хайбуллалар Аҡъярҙан башҡортса һөйләшмәйҙәр. Почему? Не учат, походу, там. А? Не учат, походу. Да? Да, һөйләшәм, һөйләшәм. Да? Әйҙә унда ултыр. Ага, ярай. Асайыҡ та шунда ултырайыҡ. Да, Альберт, нимә давай, алсын ҡыҙ бында ултыра. Ой, Алла. Мы в машине живем, одежду с собой таскаем, А. здесь ночуем. Все здесь Машина происходит. второй дом же. Әйе. Сыҡ инде. Ултыр, Рөстәм. Һа, мин яҡтан ултырам. Вот, дуҫтар, Рөстәм беҙгә эшләне проект. Ҡәйнәмә барып килде без нас. И уже уны кухняны рисовать итеп ҡуйған. Ну, примерно ошолай будет выглядеть. Аппаҡ мы захотели, чтобы ни, бысрағы, бысранһа тиҙ генә күренеп тора. Ну, потому что, дуҫтар, кухня маленькая, поэтому мин аҡ төҫ һайланым. Аҡ төҫ бит инде барыбер теге ҙурайта пространствоны, бит. Да. Расширяет пространство. А был теге кухняның артында ошо аппаҡ стена просто нимәкәй ошолай тороп ҡала инде үтә. Фартук, фартук ҡына була Ну, инде фартук ошонда. Все будет, да, тоже Мгм. Получается. А мынау теге- Столешница с материала такого же. А мына ошонда фартук. А, бында тәҙрә лә инде. Там же, Минең да, башы, да. блин. Ай, шул. Ну. Здесь что, ящики выдвижные, ложки, вилки, вот это вот. Ай, ай, ай. Здесь стиральная машинка, ну и здесь Ай, ай, ай. Около где-то 60-70 тысяч примерно так где-то будет. Короче, дуҫтар, мына ошондай кухняны 60 меңгә можно эшләтергә, представляете? 60-70 тысяч. А 60-70 тысячка. Ну, вообще же хорошо, да. Я думала, таких цен уже нету. Как раз Раковина в столешница. подарок еще? Да. О, Раковина нифига в себе, подарок. еще раковина в подарок, офигеть. Вообще круто. А то ҡәйнә ала теге какой-то алюминиевый раковина. И Металлический. йыл да шуны алмаштыра, блин. Мгм. А был ниндәй һәйбәт теге Каменная, да, каменный да. инде. А, ладно. Вообще прикольно получилось. Че, когда начнем ставить? Ну вот машина выехала уже, все. В смысле? А я, ты что, мне же надо снимать, Рустам, ты что не предупредил меня? Ну, я же спросил, что запускать, вы сказали, да, запускать. Не, И я всё. думала, ты меня предупредишь, мне же надо снимать. Нет, в смысле, не устанавливать же, на фабрику машина выехала за мебелью. А, уф, блин, ҡотом блин. На самом деле, дуҫтар, ҡәҙерле подписчиктарым, мин һеҙгә рәхмәт әйткем килә. Это из-за вас мин ҡәйнәмә заказать иттем кухня. Потому что күп кеше миңә яҙҙы инде. Бына әллә күп аҡса эшләйһең, ә ҡәйнәңә кухня һатып бирә алмайһың, тип инде. Үҙеңә кухнялар эшләтәһең, ә нишләп ҡәйнәңә эшләтмәйһең? А вот действительно, беҙ бит инде аҡса эшләп торабыҙ. Эйе, өс малайы бар. Почему мин әйтәм, ҡәйнәгә кухня алып бирә алмайҙар? Мин әйтәм, так, надо заняться этим вопросом. Тинем дә бит инде, и решила ҡәйнәгә кухня заказать. Так что это благодаря вам все это. Ҙур рәхмәт һеҙгә. На самом деле мин критикаға прислушиваюсь. Конечно, мин обижаюсь иногда. Йән ҡойоп китә, типа, о, бала, не ваше дело. Миңә бында совет биреп ултырмағыҙ, дә-дә-дә-дә. Тип шулай итеп әйтәм дә. Но все равно мин прислушиваюсь, прислушиваюсь. Так, ҡәҙерле ҡунаҡтар, мин һеҙҙе бөгөн ашатам кисәнге ашамлыҡтар. Кисәмлек, кисәге аш-һыуҙы. Или нисек була дөрөҫ. Короче, вот. Мәғәлиә. Чисто блеск килде беҙгә ҡунаҡҡа, дуҫтар, ҡәҙерле. Кемдең өйө бысраҡ, кемдәр ялҡау, кемдәр шантыр. Заказывать итегеҙ Ғәлиәне. Чисто блеск. Ул һеҙҙе өйөгөҙҙө ялтыратып ҡуя. Вот. Ҡыйбат түгел хаҡы, между прочим. По сравнению с другими клиниками, Ғәлиә ни, осһоҙораҡ ала. Потому что действует мой промокод. Блин, Ғәлиә, ҡасан тәҙрәләрҙе йыуа? Мин давай тәҙрәләрҙе, короче, йыуып сыҡ та, мин аҙаҡ сторис төшөрәм, как будто үҙем йыуып йөрөгән тигән. Мин гел шулай итәм. Ғәлиә килеп иҙән йыуып китә, бит таҙалап. Мин шашыла бер алған булам да. Я сейчас буду заниматься уборкой тигән булам. Мә, тут. Рәхмәт. А? Ну-ка! Нимәкәй әҙерәк кенә? И так вообще әҙ генә һалдым. Бөтәһе лә диетала инең баштары, блин. Ни, мин улай күп ярмай. Йәнемде көйҙөрөп бөтәгеҙ ҙә ябығып бөткәнһегеҙ ҙә. Что теперь меня делать? Я на вашем фоне как бомба какая-то, блин. Не отравитесь, не бойтесь. Вы, конечно, очень круто прорекламировали свою еду. А что нимә кисәнге аш нимә булған? Өләсәй вообще ана бешереп ҡуя ине. Бер кәстрүл аш, беҙ ана ике аҙна ашай инек. Туңған килеш. Иҫтәмәйһең мине, Ғәлиә, ауылда ашайҙар, үтә. Мынау хәттә бишбармаҡ бешереп ҡуялар ҙа аш. Беҙ шуны соҡоп алабыҙ ҙа, сеүәтәгә индереп йылытабыҙ ҙа ашайбыҙ. Сеүәтәгә индереп йылытабыҙ ҙа ашайбыҙ. Аҙналар буйы бишбармаҡ ашай инек. И ничего страшного. Познакомиться. Үҙе кафела встречать, ой, блин, недовольна. Я не могу понять его вообще. Что он за странный такой тип, блин? Маньяк какой-то. Ну, О, я тебя вообще-то одного ждала. Шучу, әйҙә, үтегеҙ. Алмағыҙ. Әйҙәгеҙ. У нас как раз тут девичник был. Егеттәр, Девичник был? егеттәр генә етмәй. А, все. Ял итәбеҙ, ял итәбеҙ. Әйҙә, үтегеҙ. Беҙ ҡарттар, конечно. Әйҙә, ҡарттар, әйҙә, 17 йәш кенә. Ҡарттар пойдет мы. 17 йәш кенә, хәҙер. Так, Мәшәү, сейкенә, сейкенә, мәшәү. Да блин, был гречканы кем ашап бөтә? Альберт ҡайтҡас сразу ике котлетты сразу. Бында тәмле тауыҡ котлеты бар. Ҡыҙҙарҙы ашаттым. Һеҙгә ҡалды. Вот давай ашайғыҙ, знать не знаю. Бына таштарға жалко ла. Бында егеттәргә ашатып бөтөрәйек быны гречканы. Бер аҙна уже тора. Ҡыҙҙарға, ҡыҙҙарға кисәнән бирле тора тип әйтәм. Һеҙгә бер аҙна тора тип ашатам хәҙер. Йә ни кисәнге ашаһаҡ нимә була? Нормально, нормально. Все нормально, все нормально. Короче, мин быны алдым үҙемә. И һыйманым. Мин итеп алманым. Он тоже. И вот ошонан, бына, можете ошондай размер эшләргә. И меня побольше размер тоже. Ну, размерный ряд, большие размеры должны быть. Прямо вот такие вот платьишки. Он вообще классно смотрится. А бындай материал это алам. Вот такой. Вот Вот такой материал вот. Ну вы же не будете показывать, какие материалы, да, вы будете брать? Расцветка имеете. Да, вот такие вот можно черненькие с цветочками. И красненькие с цветочками. А, ну, кстати, у меня кеше уйлай, что ул тирләтә, а ул тирләтмәй, ошоно тирләтмәй. Нет, я хотела еще, знаешь, что сделать? Можно же ошо вариант, можно ошолай эшләргә завязками. А можно просто на резиночке такой сделать. Легче вариант. А, да? Ну ладно тоже. Вот, я хотела, я думала, если можно вот в таком варианте материал делать, и вот в таком варианте тоже. А, нет, такой не пойдет. А, башы был сюда ҡуйҙы. Визуализация. Нимә тип әйттең әле? Визуализация. Визуализация. Через Әйе. нейросети Ой, современные. Ну вот шулай тип эшләп бирәгәнме? Беҙ башта можем тогда просто на фотографии ҡарарға, например, Әйе. если это будет выглядеть. Мгм. Потом ҡарайбыҙ, если нормально, то окей, давайте. Азамат беләһегеҙ бит инде линейку моей одежды запускает. Бына Наиль дуҫым менән килгән, улар икәүләп будут заниматься моей одеждой. И, короче, бына ошо иң яратҡан футболкамды ебәрәм Азамат менән От сердца. Ҡырғыҙстанға от сердца отрывать итеп. На пижамы с шортами, да, вот. Только два разных цвета. Ну, беҙ хәҙер, что будем делать-то вообще? Беҙ нисә позиция эшләйбеҙ? Ну, я предлагаю где-то бер дүрт-биш позиция эшләргә. Но мин хочу вот этот вот комплект берәү булһын тием. Не, ну, И комплект чтоб сделаем, артында БД булһын, и качество бына футболка именно шулай булһын, и шорты тоже ныҡ оҙон булмаһын. Бына шорты бына ошолай булһын оҙонлоғо. Бына, бына шундай примерно получается, видите? Это же вообще домашняя одежда. Нет, просто, а это что? Был, наверное, праздничный. Нормально был, тышҡа кейә торған вообще-то трико. Это не домашняя одежда. Ну, я туйға кейә торған түгел. Ну туйға это был вообще өйҙә Ну, кейә бына бит торған. тоже өйҙә можно кейергә, Эй, правильно? нифига был өйҙә кейә торған түгел, не разбираешься, это молодежные трикошки. Ага. А, вот это мой любимый самый сарафанчик. Он тоже сел. Что ты села, блядь? Вот это вообще обалденный сарафан. Вообще, не, не, хәтәр шәп. Бына был материал ҡара. Бына ошо материалына сарафанчиктар надо. Тоже вот такие цвета, цветочки голубой, красный, шулай тектергән, черный. Все, егеттәр забрали все мое барахло. Весь мой гардероб забрали. Апайҙың гардеробын алып киттек. Минең штаны да вообще баҫып тора. Ай, бына ҡарағыҙ, тишек шортымда тороп ҡалдым, дуҫтар. И все, все забрали. Все забрали минең апайҙан да. Еще ишетмәһә беләгеҙ нимә ти. Мин ошо бына шортын сисеп бирегеҙ, бәлки әп китәбеҙ шундай тектерәбеҙ. Ә уның төбө тишек, мин оялдым әйтергә. Ну ярай, хәҙер әйтәм инде. Төбө сеткаға әйләнеп бөткән. Шуға мин әйтәм, ҡуй ярай, быны тектермәйек тигән булдым инде. Все, давай, рәхмәт. Пока, пока, пока. Готовые модели на ебәрәбеҙ Ага. и эшләйбеҙ. Ладно, давай, пока, пока, пока. Еще, короче, дуҫтар, представляете, мы хәҙер уже кейемдәрҙе әп киттеләр бит инде. И хәҙер Алла бирһә уже ебәрәләр Ҡырғыҙстанға. И мин хәҙер скоро барам тоже был егеттәр менән Ҡырғыҙстанға, дуҫтар. Фабрикаларға, чтобы ошо кейемдәрҙе тектерергә. Представляете мы? Уф, вообще. Пока, пока, пока. Короче, все закрутилось, завертелось, дуҫтар, мин вообще ҡурҡам, блин. Эште башланым, башланым да, үҙемә хәҙер ҡурҡыныс. Хәҙер барыр кәрәк Ҡырғыҙстанға. Хәҙер. Минең башым. Ну да, страшно. Может ли не получиться? Может. Надо ли пробовать? Надо. Мгм. Короче, надо пробовать, да? Конечно. Ответственность за принятие решения, что надо пробовать, чья? Только твоя. А ты не хочешь ответственность мою взять себе? Это будет дорого. Ох, так, да? А, ну ладно, тогда я уменьшу расход, себе только возьму ответственность. Лучше уменьши расход и только на себя возьми ответственность. Да, блин, страшно, Рамиль. Слушай, ну понятно, страшно. Ну, там же ты же это делаешь не с ребятами, которые там с улицы пришли. У тебя профессиональные ребята, это раз. Ты не блогер, у которого там 500 подписчиков, как у меня. У меня, правда, меньше. У тебя побольше будет. Поэтому у тебя есть трафик, через который ты это сможешь продать. В крайнем случае, если даже больше половины, ой, меньше половины не продашь, так подаришь розыгрышами, там, еще чем-то. Ну ты меня мотивируешь, скажешь, давай, давай. Давай, давай, ты сможешь, давай! Вот, все, вот теперь уже сомнений меньше стало. Все, давай! Только трусы и слабые не пробуют. Я топтал, топтал. Ага, все, аңланым. Давай, все, теперь уже лучше. Нормально? Да, нормально. Вот. Все, рәхмәт, Рамиль. 5 минут прошло Могу как раз. Могу еще так сказать. Соберись, тряпка, ты точно можешь. Это мне тоже нравится. Я как раз выгляжу как тряпка. Ты в следующий раз, когда звонишь и нужна поддержка, ты скажи, мне нужна мягкая, средней жесткости или жесткая. Ладно, я исходя из этого буду подбирать слова. Ладно. Рәхмәт, Рамиль. И, мин һине яратам, рәхмәт. Давай, давай, пробуй. Давай, ладно, пока. Альберту нотариуста дам генеральную доверенность на обладание полностью, беспрекословно мной. Нимә булмай тиһең? А ты же әйттең, мин ишеттем. Вот әйтәсең. Потому что минең ваҡытым юҡ заниматься документами. И Альбертҡа даю это право. Теперь он будет все дела вести от моего имени. Представляете, да? Блин, с тобой разводиться же тут опасно, Альберт. Кинешь меня. Ну ты характер. Попробуй только кинуть им, бля, мой характер, бля. Я тебя из-под земли достану. Сикир-микир сделай. Здесь, здесь это вот у нас участок. Это дом с участком. Паспорта. И будете от имени жены продавать, получается. Продавать, потом оформлять, потом что, все, все, Что оформлять? Земельный участок, допустим, потом тоже покупать и также продавать в ипотеку. Ну, все-все прописать. Нотариус ултыралар. Вы паспорт не меняли мы инде Альберт теге ни күрһәткән фотография минең паспорттың. Мин әйтәм, нет, 45 лет же, только на следующий год менять буду тигәйнем. Альберт әйтә, тебе на следующий год 45? Ты аптырап киткән. Ты что, правда не знал, что мне на следующий год 45? Мин теге ваҡыт сдавать иткәндә инде үҙемдең штандарымды ҡыҫҡартырға балаҡтарын. И опять онотҡаным, шунан һуң теге мастер по ремонту инде швея звонит ни инде вот. Ага. А, здравствуйте! Это... Да, что я... Да, короче, звонит да ошо апай и әйтә, сейчас я ваши штаны на распродажу отправлю, тигән, представляете? И мне, короче, килеп Чего вы мои хотели штаны распродавать? А, я так думаю, что ваши штаны дороже обойдутся, чем Вот. Мин шуға ҡотом осоп шәберәк килдем. Азалия трубканы алған да миңә әйткән була, мам, там твои штаны хотят на распродажу выставить. Вот я и говорю. Ну, у меня просто времени нету вот никак. Держите, 100 рублей с вас еще. Ага, 100 рублей, Альберт. Рәхмәт, Альберт. Кешеләр килеп алмай бына целый пана күрәһегеҙ ни тора, висят. Все, ошолар сдавать иткәндәр ҙә тоже минең һымаҡ и килеп алмағандар. Ҡыштан бирле тора ти. Әйтәм, алдан аҡса алыр кәрәк. Килә ҡышҡа килеп алалар алар. Минең һымаҡ, минең һымаҡ былтыр теге розовый штанды сдавать итеп килеп алдым да йәй еткәс. Ярай, һау рәхмәт. Короче, ҡайһы бер сообщенияларҙы уҡыйым да и расстраиваться итәм. Потому что теге күп башҡорттар миңә яҙа инде, типа, ниңә һеҙ күберәк татарский йырсыларҙы, татар артистарҙы күберәк төшөрәһегеҙ, татарский блогерҙарҙы күберәк төшөрәһегеҙ үҙегеҙҙең блогығыҙҙа. Шуға әйтәйем тигәйнем, дуҫтар, мин нацияны айырып ултырмайым. Миңә башҡорт ни, татар ни, разницы нету абсолютно. Кемдәр юлымда осрай, кем менән дуҫмын, кем менән аралашам, шуларҙы күберәк төшөрәм, дуҫтар. Вот. И кемдәр шул нацияны айырып ултыра тоже, ундай кешеләрҙе мин тоже яратмайым. Вообще абсолютно яратмайым. И беҙ дуҫ булып йәшәргә тейешбеҙ. Национализм — это вообще очень плохая вещь. Она счастье никому не приносит. Ҡыҙҙар, сәй эсегеҙ, мин хәҙер һеҙгә тәмле генә ни һалам? Финики. Әгәр мына был теге нейҙән. Королевские финики, между прочим. Йыуылған, киптерелгән. Хәтәр тәмле. Йыуырға ла кәрәкмәй. А магазинда, между прочим, һаталар йыуылмаған. Кеше уйлай, финики анда таҙа тип. Нифига таҙа түгел. Ғәлиә, мына һиңә күстәнәскә, һиңә как раз диетала ултырған кешегә. Рәхмәт. Вообще тәмле, действительно. Зарина, һин ошондай сборник яратаңмы или юҡмы? Был нимәкәй? Быны яратаңмы? Мә, был тыквенные семечки. Не то, что подошли? Мә, Рәхмәт. Мә, кешо һиңә. Рәхмәт. Вот пользуйтесь моей добротой. Хәҙер беҙ грабить итеп ҡайтып китәбеҙ мине. А, кстати, уларҙа еще ошондай наборчик бар. Вот, натуральный мед. Ай һымаҡ та бар, Подарок йондоҙ һымаҡ та бар. Ай, подарочный ҙар. Вообще прикольно. Ну, вообще уларҙыҡы тәмле. Теге ваҡыт Ҡубатов центрға тоже күстәнәскә апарғайным. Шунан аҙаҡ егеттәр үҙҙәре һорап алдылар минән ссылкаһын. Потому что магазиндан алабыҙ ти, магазинда сладкий ти. А был сладкий түгел. Так, все, ҡыҙҙар, реклама эшләрен, давайте сюда обратно. Үҙемә кәрәк. Шаятам инде. Ой. Меня чуть не... На меня покушались. Бер ҙур эштән мине ҡотолтторҙо. Рәхмәт инде, Ғәлиә. Хәҙер аны такси килеп ала. Мына күрәһегеҙме? Беҙ күпме тейәнек, рюкзагы ниндәй ауыр үтә. Бында химия, мимия, шунан һуң сепрәк, мепрәк, шунан һуң мына пылесосын тейәп йөрөтә. Мына күрәһегеҙме ошо пылесосты? Шунан һуң целый пакет әллә нимәләр унда тоже тейәп алған да йөрөй шулай итеп, сегән һымаҡ. Ғәлиәгә ни сотрудниктар кәрәк. Ғәлиә, әйт әле, кемдәр Әйе. кәрәк? Миңә кәрәк клинерҙар. Хәҙер вообще сезон. Шуға күрә клинерҙар ныҡ требуется. Тәҙрәләр йыуырға кеше юҡ тип представляете? Тәҙрәләр йыуырға. Заказдар күп, кеше етешмәй эшләргә. Әй, так Ассистент миңә кәрәк, миңә ярҙамсы, помощник руководителя кәрәк. Ой, ну, нифига себе, был бай бисә, блин, уже ассистенты да бер. Физическая выносливость кәрәк инде. Физически выносливый, а то ҡайһы берәүҙәр килә лә аяҡтарын да баҫа алмай, аяҡтан йығылып китә. Бер шкафта не, бер сутка йыуа. Эште яратҡан инде кеше кәрәк. Бер аяғын, нимә тиҙәр, батҡансы, икенсе аяғын эт талай тип. Шундайҙар яҙып ултырмағыҙ. Рәмил менән подрабатывали, подъездар йыуа инек, һеперә инек, прикинь. Рәмил студент, evet, прикинь, Рәмил студент. Мин тоже студент, заочно уҡый инем. И эш юҡ ине бит ул ваҡытта, туҡһансы йылдарҙа. Эш юҡ ине. И беҙ, представляешь, мы ЖЭУға устроились Рәмил менән икәүләп, алдыҡ лестничные клетки. Беҙ йыуа инек подъезд, аҙнаһына бер тапҡыр барып, әллә нисә өй алдыҡ. Подъездар йыуа инек, һеперә инек, вис таҙалай инек. И шулай итеп аҡса подрабатывали беҙ Рәмил менән. Очкимде һөртөп алайым да, а то бер нәмә күренмәй, представляете, нимә яҙаһығыҙ. Был өҫтәл сепрәгемә очки һөртә тип уйлап ҡуймағыҙ. Был теге ни, таҙа сепрәк. Йыуылған сепрәк имеется в виду. Бер нәмә күренмәй ато. Вот, донъялар яҡтырып китте. Азалияға өс йәш булғанда беҙ Дубршаттар расписались барып, без свидетелей, без колец, представляете ме? И туй яһаманыҡ. И минең мечта мына туй эшләргә. Ҡыҙыҡ та инде теге деревенский свадьба эшләргә. Ошо өҫтәлдәр ҡуйырға, шунда шап итеп биш бармаҡ ҡуйырға, винегрет ҡуйырға, тоҙло ҡыяр шунда теге ҡуйырға инде. Самогон инде шундай. Пуф-пуф тип тип ултыра. Ҡымыҙ ярай, уфалла. Почему с отцом такие отношения? Ну, ул һорауҙы күптәр бирәләр инде, конечно. Белмәйем, почему у нас такие отношения, честно говоря, потому что с моей стороны было много проделано работы. Мин Азалия тыуғас, вот, мин атайымды ныҡ күп саҡырҙым ҡунаҡҡа. Мин әйтәм, атай, давай кил, танышайыҡ, теге Альберт менән танышһын тинем инде, Азалия менән танышһын тинем инде, дуҫлашайыҡ, потому что всю жизнь мы были в контрах, потому что, как, почему тебе әйтәйем икән, атай, сөнки не отпустил еще всю ситуацию. Мына ысын әйткәндә, вот, былай шундай кешеләр, теге однолюбтар. Алар бына бер кешене яраталар да бит ғүмер буйы. И шунан һуң и не могут ул кешене отпустить. И шунан һуң еще теге ул кеше эргәнән эргәһенән китһә бит, алар еще ғәйепләйҙәр балаларын. Вот всю обиду на детях перекладывают вину, понимаете? И беҙ ғүмер буйы какой-то йәшәп үҫтек. Хәҙер мин элек әйтмәй торғайным, хәҙер йәшергем килмәй. Йәшергем килмәй, мин бына хочу сказать честно, вот, меня вот эта ситуация достала. Постоянно в какой-то, какие-то вот упреки в мою сторону. Звонит ла, вот, бер ваҡытта ла бер йылы һүҙ ишетмәҫһең. Бер ваҡытта ла. Звонит ла, и всегда какие-то упреки. Мин шунан һуң уйлайым инде, уже 40 йәшкә еткәс, мин уйлана башланым. Мин әйтәм, зачем меня это надо? Зачем? Беҙҙең әсәйегеҙ былай, тип беҙгә һөйләй. Ну, беҙгә же это неприятно. Беҙ шуның арҡаһында ирешеп талашып китә инек бит инде. И шуның арҡаһында у нас были конфликты, обиды, да много чего было инде. Просто мин один раз, несколько раз мин әйттем, әйҙә, мин әйтәм, онотайыҡ, әйҙә, мин әйтәм, һәйбәт итеп йәшәйек, ҡартайған көндә күпме генә йәшәргә ҡалған на самом деле. Әйҙә, мин әйтәм, һин олатай бул, ҡайны бул, мин әйтәм, в конце-то концов. Он мое предложение не принял. Ни разу он не приехал. Хотя я вот бына ысын әйтәм бит, әллә нисә мәртәбә ҡунаҡҡа саҡырҙым. Килмәне ул, килмәне. Когда Альберттың теге дуҫтары саҡыралар, әйҙә кил, вечеринкаға, һинең бывший ҡатының була, тиһә, мин, о, мин әйтәм, я хоҙай, контент, шәп, хәҙер барам, мин әйтәм, төшөрәм Альберттың ҡатынын первый, это такой контент, тип теге барырға уйлаһам, это Альберт, вот, допустим, он не приемлет тоже такие отношения. Ул әйтә, это ненормально, ты с бывшей женой сидеть в гостях ты. Мин әйтәм, в смысле ненормально? А что такого в этом ты? Мин там вообще не пойму. Потому что у вас будут общие внуки, шулай, вам все равно придется друг друга видеть. Вы все равно будете к внукам ездить в гости, общаться, с днем рождения поздравлять. Свадьба дочери намечается, да, там, у Лалики но намечается, но все равно, она же думает, она же выйдет замуж все равно. И как вот не встречаться? Не получится, не получится. И это нормально с бывшими общаться. После 8 лет брака я развелась. У нас такая прямо сильная любовь была. Вообще, и этот, даже когда развелась, у меня была сильнейшая депрессия, я год в себя приходила. У меня, это самое тяжелое время у меня было, между прочим, очень тяжело я в себя приходила. Я потом даже этот год не могу вспомнить, он у меня как в тумане прошел инде. И мин шул ваҡытта һораным инде Аллаһ Тәғәләне, мин әйтәм, Аллаһ Тәғәлә, зинһар өсөн, мин әйтәм, башҡа миңә, мин әйтәм, ундай теге болезненный, страстный любовь меня никогда больше в жизни не давай, мин әйтәм. Там, дай мне там достойного, уважаемого мужчину, за кем как за каменной стеной, мне там, чтобы он был мне как друг в первую очередь. И мин постоянно шулай итеп теләйем. И представляете, Аллаһ Тәғәлә миңә Альбертты бирҙе. Мин аны яратам, яратам, но имеется в виду теге йәш саҡтағы страстный любовь кәрәкмәй тип мин Алланы һораным инде. Вета, абый, ведите блог, очень интересно у вас получается. Мин уға тоже әйтәм, мин әйтәм, алып бар блогыңды, мин әйтәм. Көн дә төшөр берәй нәмә. Һин төшөрһәң, мин бер төшөргән, һин бер төшөрәһең, төшөрәһең шунда тип. Ну хи, потому что бер фонда төшөрә. Ну, Тотоп алған артында ну, кирпичтәр какая- тотоп ошо әйтә бер кирпич, бер фон, шо эй Ну, төшөрә. если мне не нравится, зачем тебе это син үҙең Ун, навязываешь? ун сторис ТВТ бер фоннан төшөргән. Мин просто совет бирәм, уф Аллаҡайым инде. Йырҙарҙы теге яҙҙырам инде шул клиптар өсөн генә, честно говоря. Альберт, конечно, меня ругает постоянно. Ты столько много денег тратишь на песни, зачем тебе это надо? Как будто ты поешь, ты с этого не зарабатываешь, ты не выступаешь, зачем тебе это надо? Ты инде. Я это все прекрасно понимаю, но я считаю, что блогер не должен стоять на месте, хоть какой-то что-то новое должен делать ведь инде. И шуның арҡаһында мин төшөрәм инде шул клиптарҙы. Сам процесс съемок интересный, и то, что получилось, тоже интересно ведь инде. Тәгеҙгә лә матур ял көндәре теләйем, иҫәнлек, һаулыҡ, оҙон ғүмер теләйем. Һау булығыҙ, бай булығыҙ. Һин, блин, вообще хитрушка. Мин һиңә әйттем, сообщенияларға әҙерәк отвечать итеп ултыр тим дә. Нимәкәй күрмәйһең, мин күрәм дә, нисек һин күрмәй, очки Я кейгән һин дә. ана башыңды тығып ултырғанһың. Нимәкәй башын тығып ултырған, әйтергә һуң яҡыныраҡ ултыр тип, блин. Ултырғанда, блин, ҡул һелкеп ултыра инең, башы, блин. Вообще капец, блин. Һаҡай нисек быны һүндерергә?